سلام الله يا سقيا الفؤاد، ويا خير الرواء لقلب صاد. تعاظمت المشاعر في حتى مزجت دموع عيني مع مدادي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахан 26-гӀа урок я вай. Тахан вай ишка правило المد اللازم, обязательное удлинение. Е маддул лазим хул нагахьа санна мадд хьарфа тӀехьа, то есть буква удлинения тӀехьа, буква удлинения кхоъ дар вай: алиф, я, вав. Цу буква удлинения тӀехьа шадда вай доагӀаш хуле, е коренной сукун доагӀаш хуле. Коренной сукун яхар малагӀа да? Явно ший лаьцара сукун да из. Цхьа сукун ма дарий вай дӀа остановка кхаьчача хана дешаш. Масала, بسم الله الرحمن الرحيم долча рахьим оалар. الحمد لله رب العالمين долча Ӏаламин оалар. Иштта доацаш явно лаьцара сукун да из. То есть цу буква удлинения тӀехьа шадда доагӀача хана, удвоение йоагӀача хана, е коренной сукун доагӀача хана, цу хана на шесть огласовок обязательно удлинить де деза вай из. Масала, первый пример. Хьадда. Цига хьалха на шесть удлинение хьайу вай, тӀаккха юха удвоение хьайу вай. Алап шаккха доаккхаш. Е правило йоагӀа суре Фатихьа. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. То есть ولا الضا яха дешагахьа цу дода тӀехьа буква удлинения доагӀа, цул тӀехьа лаьмат удвоение йоагӀа, из бахьан долаш на шесть огласовок удлинять ду вай из. ШоллагӀа пример я. الآن. Укхаза буква удлинения тӀехьа коренной сукун доагӀаш хилара на шесть огласовок удлинить дер вай. Но укхаза цхьа момент я. Именно коренной сукун долаш Къуръан чухьа сива ши пример мара яхац. Из суре Юнус йоагӀа, 51-й, 91-й аят. Шиннахьа из الآن яха дош да из нийслур. ДӀахо мел йола е правило именно буква удлинения тӀехьа шадда доагӀаш хилча хул вай из. То есть ер запомнить ма е, ши моттиг мара яхац Къуръан чу йоагӀаш, именно коренной сукун долаш. ДӀахо. راد. تحادون. آمين. دابة. То есть буква удлинения тӀехьа шадда доагӀаш хилча, е коренной сукун доагӀаш хилча, обязательно на шесть огласовок, ялх боараме уз вай из. Коренной сукун долаш Къуръан чу сива ши пример мара яхац аьлар вай, из суре Юнус, 51-й, 91-й аятага. ДӀахо мел йола правило именно цу мадд хьарфа тӀехьа шадда доагӀаш хилча, удвоение йоагӀаш хилча хул вай. Иштта е правило цхьаькха нийслу вай цхьадола алапаш да Къуръан чухьа, сурат дӀадолалуча хана доагӀаш дола. Цу алапагахьа иштта е правило нийслу вай. Масала, Бакъара дӀадолалуча хана алиф лам мим аьнна доагӀа. Масала, Ясин аьнна доагӀаш хул, алиф лам ра аьнна доагӀаш хул. Укхаза то же самое, на шесть огласовок удлинить да вай, нагахьа санна цу алапа лакхе иштта е знак удлинения йоагӀаш хуле, волнистый. Масала, алиф лам мим. То есть ший алфавите долча тайпара хьаоал вай алапаш. Алиф, лам, мим. Но лам, мима лакхе из волнистый латташ хилара на шесть огласовок удлинять ду вай хӀара алап. Алиф, лам, мим. Из ший алап хьадасташ вай ду, хьадастача тӀа мишта хургда из? Алиф, лам, мим дарий вай? Алапаш Ӏоязду вай из. Алиф, лам, мим. Укхаза вай тхьовра йийца правило я цу буква удлинения тӀехьа шадда доагӀаш хилча. То есть внутри алапах хьахул вай из. То есть лам яха метте удлинение алиф доагӀа, тӀехьа шадда нийслу. Цудухьа на шесть огласовок удлинять ду вай из. Лам, мим. Укхаза буква удлинения тӀехьа ший сукун доагӀа коренной. Но вай тхьовра йийца пример, الآن яха, именно дешашкахьа шиъ мара хилац аьннадар вай из. А именно алапашкахьа внутри уже хила йиш йолаш я из. ШоллагӀа пример я алиф, лам, мим, сод. Так, алиф, лам, ра. Алиф, лам, тӀом. Ер сура Марьям доагӀа ер дӀадувцача хана. Укхаза каф, хьа, я, Ӏайн, сод. Пхи алап да вай. Из каф лакхе значок латт, на 6 огласовка хургда вай из. Хьа, я лакхе хӀама латтац, из просто на два хургда. Ӏайн, сод на 6 хургда. Каф, хьа, я, Ӏайн, сод. ДӀахо ТӀохӀа. ТӀохӀа лакхе хӀама дагӀац, значит, шаккхе на два хургда из. ТӀохӀа. Цул тӀехьа. ТӀосим, мим. Ер раскрыть ду вай. ТӀо, син, мим. Укхаза тӀо на два да, син на 6 хул. И укхаза син а нун ца оалаш, юкъе идгӀам правила хьанийслу вай. Нун пропустить даь мим хьалоац вай. ТӀо, сим, мим. Цул тӀехьа Ясин, Сод, Хьамим, Ӏайн, Син, Къоф. Ер раскрыть ду вай. Ӏайн аьлча нуна тӀехьа син нийслу, укхаза ихфаъ правиле нун удлинять ду вай. То же самое нун долча къоф нийслу, цига ихфаъ правиле. Ӏайн, син, къоф. ДӀахо сод долаш, то же самое, сод удлинять ду вай. Къоф, нун. Из укхаза дешашкахьа буквален тӀехьа шадда долаш хилча, сукун долаш хилча аьннадар вай. Укхаза лоацца аьннача тӀехьа, нагахьа санна алапа лакхе волнистый значок йоагӀаш хуле, хӀара алап на 6 огласовка удлинять ду вай. Масала, сура Бакъара да. Бакъара яха сура дӀадолалуча хана доагӀа первый аят. Алиф, лам, мим аьнна. Из дийшача хилча, алиф, лам, мим. Из Ӏодеш вай, дӀахо аят деша дӀадолх вай. Укхаза урок чакхъяьлар вай. АллахӀа аьттув боаккхалба. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.